bada leisari. Smile Dental Care gi makedagi nungarba pausel matang pizari. Madudi Smile Dental Care Khongjom Bazarna ya menba ya satpa ya hapa ya amata yaudba miyoi singidamak ya hapa haibadi complete denture ya semba madi tarap habagi khudong sabusu Smile Dental Care na tawzari karigumba ya gi anaba leiba ya sembiningba miyoi singna leksen biraktuna adongi damak thamjariba khudong sabasing lawbiba yagani akuba marolgidamak contact tawbiyo 8837 035 643 amuktang hana 8837 035 643 Khanganjariba Smile Dental Care Khongjom Bazar Thoubal District. AWA NUNGAI PUNSIDA EIKHOI Tharom tarbibasingbo Monica Rambam amadi Pusparani Laishram Anina Taram Nausari. Se Puspa ngasigi AWA NUNGAI PUNSIDA EIKHOI Tharom asida thamjaribu mobile number mayamda amukta ningsingjagi Ningsingbi 8190711110 number asi amuktang hana ningsingjagi 8190711110 hariba number asida call tabiraktuna adomna khoida piba apambe se khanbegi khudong chabadu thamjari Thaurom asida mamangda kol phangbikhidriba AWA NUNGAI PUNSIDA EIKHOI Thaurom asida kol phangbikhidriba caller singna saruk yabagi khudong chaba ado pijari ngasigi ahanba caller miyamda khudol tamjage hello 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 tabi bro hello tajare good morning Ming leifam amuktang haibiyo hello tajari isagi ming leifam amuktang haibiyo mayang impham thanawa kai Laishram Priya Taram Noksari karam bisaino tabiningi sibo waikhu bilangi madhuri na sakdo Madhuri na sakpako waikhu film gi Nangi nungsira manglandu da laksagi habi isai siniko Yam fajawi isai ma Priya taminanabagi khudong chaba mayam puna taminanabagi khudong chaba do pibire ado Priya gi khonjendagi isai se mateng matang hawdokpasida ngangthokpiro phone se han phangwi sa am pakhatno sije hoi pakhat ha chum odda phangdabdo ado ngasi phangpa pakhat hai dai saje hoi ado ngasi gi ahanba yamna laibak faraba caller ni ngahak leragadi pakhat pase asum tapthakibra do yengminasiko doidi loisilakbada isai simak natraga suisa na pamjaba isai ma dum
ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯝꯕ ꯌꯥꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯣꯡꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯒꯦ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯆꯥꯗꯧꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯊꯦꯜ ꯇꯧꯕꯤꯔꯒꯦ ꯃꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯏꯔꯣꯟꯕ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦꯅ ꯏꯔꯣꯜꯂꯦ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯏꯔꯣꯝꯕꯁꯦ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯉꯥ ꯉꯧꯕ ꯌꯥꯎꯋꯤꯅ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨꯗꯤ ꯏꯔꯣꯟꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯊꯦꯜꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯦ ꯍꯪꯒꯥꯝꯅꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯍꯪꯒꯥꯝꯁꯦ ꯄꯥꯝꯃꯦꯕꯀꯣ ꯍꯪꯒꯥꯝꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯅꯕ ꯃꯊꯦꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯤꯡꯊꯝꯊꯥ ꯆꯪꯉꯛꯄꯁꯤꯗꯁꯨ ꯍꯪꯒꯥꯝꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯊꯣꯡꯉꯒ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯨꯡꯁꯥꯒ ꯌꯥꯏꯔꯒꯀꯣ ꯉꯥ ꯑꯇꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯁꯜꯂꯒ ꯆꯥꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯝꯅꯩꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯒꯤꯁꯨ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ ꯑꯗꯣ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯑꯦꯛꯇꯔ ꯑꯦꯛꯇ꯭ꯔꯦꯁ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯦꯛꯇꯔ ꯃꯥꯅ ꯀꯨꯝꯃꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯦꯛꯇ꯭ꯔꯦꯁꯁꯤꯅ ꯀꯨꯝꯃꯒꯗꯤ ꯐꯤꯂꯝꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯦ ꯆꯦ ꯁꯣꯃꯥꯅ ꯏꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯁꯣꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯁꯣꯃꯥꯁꯤꯅ ꯇꯧꯊꯣꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯉꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯁꯛꯇꯣꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯄꯥꯝꯕꯤꯔꯤꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗꯀꯣ ꯗꯥꯏꯂꯣꯛꯇ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯦꯁꯇ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯦꯜꯕꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯋꯦ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯁꯣꯃꯥꯁꯦ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯥꯡꯗꯅꯣ ꯁꯣꯃꯥꯁꯤꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯝꯃꯨꯔꯤꯁꯦ ꯆꯦ ꯁꯣꯃꯥꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯍꯤꯌꯔ ꯁ꯭ꯇꯥꯏꯜꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯊꯣꯛꯄꯁꯤꯡꯁꯦ ꯏꯁꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯃꯥꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯁꯤꯒꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯁꯣꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯟꯅ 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 ꯅ ꯅ ꯅ ꯇꯧꯕ ꯏꯁꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯉꯪꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯩꯔꯝꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯇꯥꯁꯤꯗꯅ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯉꯪꯖꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯊꯣꯡꯕꯩꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯆꯣꯡꯗꯅ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯉꯪꯖꯔꯒꯦ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯍꯣꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯣꯅꯤꯀꯥꯗꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯁꯤ ꯆꯦ ꯄꯨꯁꯄꯥ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯁꯦ ꯈꯔ ꯍꯩꯖꯗꯦꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯁꯛꯄ ꯏꯁꯩꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯟ ꯊꯧꯔꯤ ꯇꯠꯂꯒ ꯆꯦꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯅ ꯈꯟꯖꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯏꯪꯕꯅꯤꯅ ꯆꯦꯜꯂꯔꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯣꯏ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃꯇꯪ ꯌꯦꯡꯖꯒꯦ ꯂꯣꯟꯅ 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 ꯅ ꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯖꯕ ꯃꯈꯥꯗꯤ ꯐꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯣꯟꯅ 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 ꯅ ꯅ ꯅ ꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ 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 ꯅ ꯅ ꯅ ꯁꯣꯃꯥꯁꯦ ꯄꯥꯝꯃꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯁꯣꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯦꯛꯇꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯤꯌꯔ ꯁ꯭ꯇꯥꯏꯜ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯊꯣꯔꯛꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯐꯥꯎꯕꯤꯕꯁꯤda ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯀꯣ ꯏꯁꯩꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯁꯨꯝ ꯄꯥꯈꯠꯄꯁꯤꯒ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯅ ꯉꯪꯕꯤꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯅ ꯊꯥꯖꯕꯁꯦ ꯊꯝꯖꯔꯨꯕꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯁꯩꯁꯤꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯦ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯋꯥꯏꯈꯨ ꯐꯤꯂꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤꯒꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯗꯤꯅ ꯑꯣꯏꯅꯥꯝꯅ ꯁꯩꯔꯦꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯩꯔꯥꯡꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯨꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ನಂಗಿ ನುಶಿರ ಮಂಗಳಾಲುದ ಲಾಚರಿ
Tapna tapna helata Nushi thata thalushi Tapna tapna helata Nushi thata thalushi Irat merini nasidi Nangi yawahana khohi dai sathami Nangi nushivana sena dai satangi Nangi milata tahaloibu Nangi nushivana lahaloibu Nangi nushira manganu delachage Nangi wakhalgi shansadu de tinjage Hello. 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 Good morning. Good morning. Call tawbirakpa isagi ming lefam hana haibiu. Kangga yumfamdagi Sahana. Ngasigi awa nungai punsida akhoi kun taruk suba tangkakta saruk yabirakpa karamba khoida bebise khanbigadori. Boris Jopra Sajidina Sutta Nami Nada Vishada. Soidana kudol tamjage. Ado isay sibu matik ama ngangbagi khudong chabagdi leibibro. Isay Zipha Jada Matin. Sahana haibibani ko mingdo. Sa isingati hona birabro ngasigi. Sang ising Jada. Sabi jibo ko. Kay mathil nagati hauge hauzikan sibo. Hoy, hangam se hawe na mayam loy na haibiri. Ado Sohana hauzikan se kay kari hona birige. Imongi mateng pangbasisu aduma mayamna tawnaba ngaktani haijaribako. Aduga lockdown manung sidi
ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯆꯍꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦꯀꯣ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯆꯍꯤꯁꯦ ꯏꯁꯥꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯑꯗꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯕ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯈꯪꯖꯍꯧꯒꯦꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯗꯥꯏꯃꯟꯗ ꯏꯁꯩꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔ ꯈꯪꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ 2020ꯁꯦꯀꯣ ꯗꯥꯏꯃꯟ ꯔꯦꯗꯤꯑꯣꯗ ꯀꯣꯜ ꯐꯪꯈꯤꯕꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯈꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯛꯗꯥꯎꯟ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯀꯣꯔꯣꯅꯥ ꯚꯥꯏꯔꯁꯁꯦ ꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯄꯥꯎꯗꯝꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯣꯛꯗꯥꯎꯟ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯀꯥꯗꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯁ꯭ꯀꯨल ꯀꯥꯗꯕꯁꯦꯀꯣ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯀꯌꯥ ꯀꯥꯔꯒꯦ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 8ꯇ ꯀꯥꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯅꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥ ꯂꯥꯏꯆꯠ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯀꯥꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯅꯥꯗ ꯌꯦꯛꯇꯅꯀꯣ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ ꯗꯥꯏꯃꯟ ꯔꯦꯗꯤꯑꯣꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯁꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕ ꯇꯥꯕꯤꯕ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯅ ꯏꯁꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯦ ꯑꯥꯁꯦꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯣꯔꯤꯁ ꯕꯣꯕꯅ ꯁꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯕꯣꯔꯤꯁ ꯕꯣꯕꯀꯤ ꯃꯌꯦꯛꯇ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯃ꯭ꯌꯨꯖꯤꯛ ꯗꯤꯔꯦꯛꯁꯟ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯁꯩꯅꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯅꯥꯁꯨ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯇꯨꯡꯗꯅ ꯃꯤꯒꯨꯝ ꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯎꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯎꯏꯁꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕꯔꯥ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯀꯦ ꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯂꯩꯕꯒꯤꯔꯥ ꯀꯥꯏꯅꯕꯗꯤ ꯉꯝꯅꯤ ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯥꯎꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯀꯦ ꯅꯤꯡꯂꯁꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯥꯛꯈꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯂꯦ ꯃꯥꯏꯊꯤ ꯇꯧꯔꯨ ꯇꯧꯔꯨ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯊꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯏꯇꯧ ꯈꯛꯇ ꯃꯥꯅ ꯎꯈꯤ ꯂꯝꯕꯤꯒꯨꯝ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗꯤ ꯎꯗꯦ ꯈꯪꯂꯁꯨ ꯈꯪꯗ ꯁꯥꯅꯨ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯐꯠꯇꯦ ꯃꯍꯧꯁꯥꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯩ ꯅꯤꯁꯥꯗ ꯂꯨꯞꯇꯦ ꯑꯋꯥꯕꯅꯤ ꯌꯣꯝꯕꯅꯤꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯦ ꯊꯦꯝꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯍꯧꯅꯤ ꯊꯥꯖꯕꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯊꯥꯖꯅꯤ ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯍꯣꯡꯂꯁꯨ ꯍꯣꯡꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯝꯃꯤꯒꯨꯝ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯅꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯟꯅꯅꯤ ꯅꯝꯃꯤꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯥꯎꯕꯤꯅꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯅꯥꯁꯨ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅೋ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯇꯨꯡꯗꯅ ꯃꯤꯒꯨꯝ ꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅೋ ꯅꯪꯅ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯛꯅꯤ ꯋꯥꯍꯧꯕ ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯇꯥꯍꯧꯕ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯂꯨꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤ 나이좀 라에 하이두나부 나이좀 따버리 밤데 난내 탱너락키브 누미 나시 파버 가우데 하우직 마땀 찻나비 니 셀는 눈시브 레이레 타모 생즈버 카야 아마 마이착 오이레 나시 아이나 싸우기 칼링 암데 나기 칸바다 아이툼데 투민나 레이즈바니 가우데 하이닝 바카야니 암데 하이루바기 까나바카리 아묵 라이니 오래다부 와리니 캉이 와망니 tumdaba mi aina haudokpada luni tararoina takidraba magi thamoini hinghalano ai haku isilade imitse punsigi mapopsigi luxury nina na pamzava aina pamzava dinna na chamzava hairagasu nang khumlakkani pau khumwate nangi naturalda hairagani kok nanga aiga chana de fana bahaiba khudin khataba oina ui hairaroi hajabagi pangal aida laitre nusibadi nangi aida hongba laite Santa lakpani kanashu leitegi Tanta hankini leite kanashu aibu kamnaba Kanashu yengdana ngashi fawba leiriba karigino Karigino
khangdriba ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯖꯔꯤꯕ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯅꯝꯕꯔ 8119071110 ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯀꯣꯂꯔ ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯤ ꯍꯜꯂꯣ Hello. ꯒꯨꯗ ꯃꯣꯔꯅꯤꯡ Good morning, ma'am. ꯃꯤꯡ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯪꯖꯒꯦ I Kasana people they correction time. ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯊꯥꯞꯂꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯗꯥꯏꯃꯟ ꯔꯦꯗꯤꯑꯣꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯤꯔꯛꯄ ꯁꯥꯔ ꯀꯔꯝꯕ ꯏꯁꯩ ꯇꯥꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ I don't care like sakta water put kadiana to bido. ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯈꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯔ ꯀꯁꯥꯔ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯄꯥꯎꯗꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ Kudong chabake ma'am di khanja ko ai gidi dum to na adera. ꯍꯣꯏ Do keno pani makata hajina. ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯞꯄꯤꯌꯨ Ai gi maru el kamalendu. PH Monak Sharma. Ade di live center riba Roni Balal Shakhem. Like Jillian D. Ade Kabita. Ati mayan dito punta garage. ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ ꯇꯥꯕꯤꯅꯤꯡꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯔꯗꯒꯤ ꯈꯪꯖꯅꯤꯡꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯁꯥꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯁꯤꯟꯐꯝꯗ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤꯕꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯨꯕꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯨꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯚꯦꯠꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯔ ꯂꯩꯒꯦꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯖꯣꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯏꯝꯄ꯭ꯂꯣꯌꯤꯒꯥꯇꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯂꯩ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯁꯤꯀꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯃꯦꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ ꯁꯥꯔ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯤꯔꯛꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯐꯪꯖꯕ ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯔ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯒꯥꯇꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗꯒ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯁꯥꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯕꯤꯒꯦ ꯁꯨꯡꯂꯥꯃꯛ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕꯔꯥ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯇꯝ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯣꯏꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅꯗꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ ꯅꯣꯡꯃ ꯐꯥꯗꯣꯛꯁꯨ ꯀꯣꯏꯊꯣꯔꯛꯇꯅꯀꯣ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯎꯅꯃꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅꯤꯅ ꯈꯟꯖꯩꯀꯣ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯏꯁꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯁꯥꯔꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯛꯀꯦ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯍꯩꯕꯝ ꯁꯥꯝꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯋꯥꯔꯣꯏ ꯄꯣꯠꯄ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ Waroi pot pukhabi Nigi oyu tamkrabi Kengilakle matam se Satlone Aibu Thakoglam lo Pongalwama Lan Kadrabi Pongalwama Lan Kadrabi Aibu Thakoglam lo Nino may salang padre Thakoglo aibu Waroy potpu pukrabi Nigi oyu tamkrabi
Karigi kapli panthungi dama nungsi bana lengdana lairi ngai Karigi kapli panthungi dama nungsi bana lengdana lairi ngai Pantung hai pase Suknatagi nungsibagi kudol kodi Pantung hai pase Suknatagi nungsibagi kudol kodi Kudol Pangde haina Kariki tengkari Thamoi sokna Waroi pot pupu krabi Migi wanu tam krabi Tengtharanu thamoi sokna kaplaganu amu hanna Tengtharanu thamoi sokna kaplaganu amu hanna Laibakta tamlambani Handuna taithoklo nemitu pira Laibakta tamlambani Handuna taithoklo nemitu pira Mathangi mapo langon yongri phao Mapoksi matangdi kaina kisiko Waroi pot pupu krabi Krabi Tengilakle matam se Satlone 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 aibu Adolam lo Minok mai salang pade Adoblo aibu Waroi pot pupu krabi AWA NUNGAI PUNSIDA EIKHOI थौरम असिगी ngasiगी oina aroiba caller lakhotjari Hello. Hello. Taram noksari call tawbirakpa isagi ming lefam haibiu. Silong halajadigi thoibi. Ngasigi thoromda saruya birakpa isagi khoidabi ba karamba ise khanbi gadori. Biyan bilam dagi kumari jere sakta anhaji andire tamsa habe to kajagi. Andira gi jate meda. Khaji ni gamu tang jaga. Hoi happy you. Mang thalo kopagi lausatena nalaja. Hoi ado thoibi tabining basibo ama khakta happy sibo Kamai tawbuno Haidi som thoibi na happy riba hoigi miyoi sina isai se khanbiu haibagi ga leibibra Kem tani hoji tawo. Soidana makadi taramgadro Tani. Ado thaibi sa ising gadi sabi rabro. Tade. Ngasagi tabining basisu akhanana ama khatang hapanina Monica Yamna special oiba haiba tare. Isai se khoigi saisakpa saisakpidagi budi ta dau leire ada thoibinaga isai se mate ma saktoraga ngasagi thoibina tahaningdana hapiriba miyoi sinaga ingangngakdana ngahakta orsu harauzabagi khudong sabada soidana lainena khalle thoibini isai se mate amaga ngangthoragadi Yada ina tingan mene na kapakha il nating nangag.
ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦꯗ ꯉꯪꯉꯝꯃꯒꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯕꯤꯔꯒꯦ 30 수레ꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕ ꯑꯦꯛꯇꯔ ꯑꯦꯛꯇ꯭ꯔꯦꯁꯁꯦ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯖꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯣꯏ ꯆꯥꯔꯨ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯍꯥꯎꯕ ꯎꯔꯨ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯐꯖꯕꯀꯣ ꯏꯐꯗ ꯍꯦꯛ ꯐꯖꯕ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯣꯅꯤꯀꯥ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄꯒꯤ ꯍꯣꯏ 이농데 누ꯉꯥꯏꯕ 우루우루바 ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯊꯤꯕ ꯎꯔꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯐꯖꯔꯣꯏ ꯐꯖꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯎꯕꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯖꯩ ꯂꯣꯏ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯅꯦꯕꯀꯣ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯏꯁꯩꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯍꯧꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃꯗ ꯐꯖꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯪꯊꯣꯛꯄꯤꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕꯤꯔꯣꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯁꯩꯁꯦ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯈꯨꯗꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯏꯔꯩ ꯐꯤꯂꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯦꯖꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯔꯃꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯗꯥꯂꯣꯟ ꯒꯨꯔꯨꯃꯌꯨꯝꯅ ꯁꯩꯔꯦꯡꯕ ꯇꯣꯅꯤ ꯑꯍꯩꯕꯝꯅ ꯁꯩꯔꯥꯡꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩꯅꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯄ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯈꯔꯦ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯊꯟꯇ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯂꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯨꯝꯍꯠꯄ ꯅꯠꯇꯧꯅ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤꯌꯦ 이까이라는 횡원다 희망 타다 부르기 다이번 살아 살래기 맹신앙 불락로네 믿고 맞다 가운데 국민 말랑 후할리 다 적은 비상감도 갱두나 떨리니 레이저기 왕마다 부르게 선하기 람기다 잣루시 레이저기
bang sara salagi Nishi nang bulak lone Niku mata kau ngamde Tukming marang hau hali Taja kung bisay tando Hingdu na talay ningi Ngay chagi wang madang puragi Sanagi lambi dang jalusi Ngay chagi wang madang puragi Sanagi lambi dang jalusi Monica dudi thoibina khanbiramba ishe sigalunana ngasi gi oinadi awa nungai punsida khoi ase thorom ase loisinjanabagi matam adu yoksinjaragle haitare ko hoize ngasi gi thoromda saru yabirakhiba khudingmak haningai leitana thagachari amadi tabiriba singbusu haningai leitana thagachbaga loinana mathangi awa nungai punsida khoi thoromda amuk tongan tongan ba color singi mapauga loinana khanbirakpa isai sing punna taminabagi khudong saba adumuk lominase ngasigidamaktadi awa nungai punsida aikhoi thorom tabiriba singbu amuka hana pusparani laisram amadi Monica Rambam Anina Khurumjari